Yesu Keriso le ao le kalesia. O te whatalo whātu mo whawheloa iatu. I le paia o le kalesia so whātasi. Ai maise o Samoa. Wō maainga. Ua mawhai o na tātou tāpua i nei tai ao. Le kalesia e o maia o le a tātou tāpua iatu i le tua. Lo wanga ngai ia e whamanu atu le li. Le li ie lo watu wai e matua siri siri lava oe. E ofu oe le vi inga ma le mata mo fie. O lo e pulu pulu i le malama lama peise ie pulu pulu. O le fai o matangi ma ana angemu. O ana au auna o le afi mumuia. Tātou ki tālu. Nganga pa ia e lo mātou wali. A fio mai ai la mātou sauninga ma le tāpua inga a lau e kāle sia i le nei tai au. Papatiso ina i mātou uma e lo wanganga. Ina ia mātou i lo na tāpua i ati oe lo mātou atua. I le nganga ma le whamao ni lau. E ala ia Yesu Keriso le li i lo mātou whaola. Mātou ta tālo ma tāpua i atua i nei. Amen. O le a tātou talo. Tupu siri siri lava lau a fiolo mātou atua i le langi ma le nei lalo langi. O le atua lava oe e le aise amatanga e le aifo i so ngata anga. Le atua oe o le mata i sau o lau fofoanga pa ia. La e tāpena i le mata ngofie. La e tāpena i lo mamalu ma lo siri siri esi. La e tapena ai fo i o le tangata. O le tangata e au na mavivi i ate oe. Ma ola tāpua i ate oe lo mātou atua. E iai le nei tae ao ma la mātou saudinga. Wa mātou o mai se i mātou o moli le anganga le whaafitai. Le anganga le whaamanu.
Ona o mea silisili wa e whaia pea i le soifua ma o mātou ola. Manuia lau kalesia wao, manuia lau whanau ma o tangata tāpuai. Tari tonu fo i lo mātou atua, manuia sa moa i so se tafa o le nei lalolanga. Mātou te talo, whaafitai tele ta mā, i lau tausinga ma lau taitai tama, i le soifua ma o mātou ola. E ui a o le pesi mai o whaamai, ma le tele o whaalewelaive tutupu. A whaaina ai le soifua ma o mātou ola. Ai yo e lava ma mātou taritonu, o lau tausinga ma lau taitai tama, ua manuia ai le loa loa o lau whanau ma utangata. Mātou talo, whaafitai tele le atua, i lau tamau a inga sa saa mai, i o mātou a inga, ma o mātou e kālesia. Mau ai pei mātou leola fi le mu, ma leola fia fia, lau tufa ma lau whaasoa, vi ia ma wha manuina oelo mātou atua. Mātou te talo fo i le atua, i le ai lava, se mea o lilo i lau sila sila ma lau whaafo. Po le a lava le tele o mātou upu, es le su la lo walofa ma lo wanga le le. Ai tauia upu i o mātou mutu, mātou te whaafitai, ma wha manuai a te oelo mātou atua. Sili ona mātou whaafitai le atua, ona le taulanga e tasi ai afe na saulia e lo walo pele o Yesu Keriso. Whai matongi ola i le soifua mo mātou ola. Pe a whai e moni lo mātou whātua tua. Pe a whai e ola taritonu o mātou tangata, ia te oe malofi na ngala. Mātou whaafitai sili le atua, ona le nganga pa ia, tai tō luaina ai lau whanau, i mea le lei te tau o na mātou whaia. Sili fo na mātou whaafitai lo mātou atua, ona oe lava lo mātou wali, sa e tai le wholaunga la mātou, ka le sia mo mātou tangata. Te le whaafita auri te tupu, pesi mai o whaamai, pesi mai o whaafita auri ma whaingatao le olane, a oe lava lo mātou atua, sa e tai file mu le fo lau ngā lau whanau. Ia mātou te talo le atua wai si la fia mea o malau. O i mātou se whanau se ma le angasau. Te leo mātou langona ma mātou upu, tau le siri ese o elo mātou atua. A o i mātou lava o tangata se ma ni au na le ato toa. A vea lava le sa tauro pa ia o ke riso lo mātou ali. Mātou te wha maua lalo atu aino mātou atua. Anga le lei, ma wha ma ngalo le fonga lau, ka le sia mau tangata li nei tae au. Mātou talo le atua, o aio whanoa noa i le nei tuasu. Wha maise ma wha mawhana whana lua ngā. O ai fo yo fia maua lau fiso soani, i so se no foanga, pangatia. Le atua wha mole mole, fiso soani ma wha sao loto i ai lato. Mātou te talo lo mātou atua. Le iai o sa moa ma lau kālesia, i le nei vai tau i aso whaingatā, pesi mai o whaamai ma tele o whaososonga o le lalolanga. Mātou talo lava le atua, o oe lava lo mātou tarita, o oe lava lo mātou malua papa. E te pui ma la vea i soifua o tangata. Ma ua pēa lo mātou malosi, au na mawhaia lo whina ngalo. A o mātou iai le soifuanga e mawhai iai. Se taimi mātou whaitau iau a fionga, wha mala malama lo a nganga. La aunga foi se upu mātou te tūwha iai le nei tai au. Ia alu male mana ia lai lo feta lai mai ai mātou whanongolo. Ma whaunga wina o la mātou whi au ma la mātou ngā luenga. Tā kuai le nei aso ia te oelo mātou atua. A pēa o na tai oe ia lai lo a nganga. So soani o mātou tangata. Tātou ma oe lo mātou atua, i le nei tae ao ma le nei yasa. Se iau o lava i le whaavavau lava. Amen. O le whaitauinga le whionga pa ia le atua, mao mai whenga tuai, tusia numera, ma tāpu sifuru tasi, whai e puluas mai wha, se whangata tō sifuru. O na alu atu ai leo Mose, ma whai atu le nu whetalainga Iova, o ia whakotopoto foi to ino le nu.
o tangata tō whitunga fulu, o ia whai atu e tutui lātou e whātau lio I le whale wheta whai. O nā whio iu whai leo iowa I le ao, ma wheta laima ia te io, ua ia lea whoi inisi o le anga na ia te io. Ma nātou ina atu to ina tō whitunga fulu, ua nofo le anga lunga ia te I lātou. O nā lātou pere whetane ai leo, ua ngata I le asu. A uana nofo tangata o lātou e toa rua e tunga lau wapi, o le ingo le tasi o e li tato, ma le ingo le isi o me tatu. Ua nofo fo I le anga lunga ia te I la ua. O na la pere whetane ai le I le tunga lau wapi. O na tamu e mai ai leo le tasi tau le lea, ma ta unga ia mose, ua whapea mai. O e li tato ma me tato lo pere whetane la ua I le tunga lau wapi. O na whai ai leo Iosua le atali o nunu, o le aona mose o le tasi o na tau le lea, o whapea mai, lea li e mose, ia ewa vau ia te I la ua. O na whai atu ai leo mose ia te io, ua e mataua ea o na wau, o te mana o lawa ia whaima perfecta le nuhu umai o Iova, ma ia whai ina atu ia Iova no na amanga ia te I lātou. O na alu atu ai leo mose I le tungala wapi, o ia mata ino Israel. O le tātou tusi whai tau e lua, o le amaua mai le whenga I fau, ma luenga le apostolo, nta upu e lua le whai upu mua mua, e whaangata mai le lua sifuru maltasi. Ma luenga mta upu e lua, o te whai tauina mai le whai upu mua mua, whaangata mai le whai upu e lua sifuru maltasi. Ua o atu fo I le aso Pentekosto, sa iai umalawa I lātou le mea e tasi ma le loto matasi. O na whaafua se mai leo le taalili mai le langi, pese ai o le matangi wangi te le mai. Ua tumu umai le whale sa lātou no nofo ai. Ua I loa fo I lātou o lau whaiva pese ai o le afi, ua vai vai ina. Ua nofo I o lātou lunga tai toa tasi. Ua whaatutu muina fo I lātou umai le nganga pa ia. Ua afua ai o le tautala I ngana SS. Pei o na fua ina mai le nganga o le ngana ia te I lātou. Sa no nofo Yerusalema tangata I utaia, e ua mātatau le atua, mai nu malawa o le lalulangu. Ua langona fo I le nei taalili, o na poto mai ai leo le moto tangata, ua wheme me ai. Ina ua taitasi le whaalongo atu, ia te I lātou ua tautala mai I lana lava ngangana. Ua sengia uma o lātou mauri, ma lātou wofo ai, ua whai mai, whaauta, e leo karilaia ea I lātou uma o le tautala mai nei. E whapewhea o na tātou taitasi ma whaalongo atu I lana lava ngangana, na tupu maia. O pātia, wa me tai, ma e lama, ma I lātou e no nofo I Mesopotania. Ma Iutaia, ma Kapaotia, o I pono ma Asia, o I Ferukia ma Pafuria, o I kupito ma nisi vaenga o Lipua, ua tua o I Makurene. O e ua umaufo I mai Roma, o Iutaia, ma e ua liulotu Iutaia, o Kureta ma Arapi, ua tātou whaalongo atu ia te I lātou o lo tautala mai ia lātou lava ngangana, I vāvenga o le atua. Ua se ngia o lātou mauri umalava, ma whememe a I lātou, ua whetautala ai, se ale winga o le nei mea, pe I tai o isi, ua tauemu I lātou, ua whapeane, ua o nāne I tangata I le wainga suamarie. O na tula I leo Peteru, a toa ma le toa tirunga fulu, ma le toa tasi, ua whaiatu ma le leo tele ia te I lātou. Se mai, o tau iuta iae, a toa fo I mai no nofo Yerusalema o malawa. Ia I loa o tau le nei mea, ma ia whaafonga mai ia upu. A wa le o nāne I tangata pe o no tau masar salo iai. A wa le I tūla e iwa le nei le tai ao. A o le mea le nei o whai mai ai profeta o Yoelu, o na aso e ngata ai, o lo whapea mai le atua. E iu ina o lilingi ifo lo o nganga I lunga o tangata o malawa. O na profeta mai ai lea o tau watali, ma o tau wafine. E I loa whaalinga e o tau tau le lea. E whai miti fo I o tau toa ina. O ia aso fo I o te lilingi ifo ai lo o nganga, I lunga au na tane, ma au na wafine. La tau te profeta mai ai. O te whaia fo I vavenga I le langi lunga, ma whailonga I le lano langi lano.
o le toto ma le afi ma le asuasu whaniutu e mua na liua o le la i le pōriuri ma le masina i le toto i le o ai le aso tele o le sirisiri ese e iu fo'i ina whaolaina o i lato uma lava o e val au atu i le suafa o le eri whamanuia le atua i le tātou whaitau ma whanongolongo i ana fionga pa ia ia te ia pea no na lava vi inga lei ma o lava i le whaavau lava amen a o tātou iai pea i le vavao e peo na iai le nei vaitau whanō ma luo le lalulangi ona o le whaamai te manatu fo o se lao le lei lea ua saungia e le atua tātou te whaitapua inga whaatasi ai le nei aso o le launga i le suafa o le atua te maa le alo ma le angang pa ia amen maua le tātou matua i tusi sa tātou whaitawina mai le tusi o ngā luenga la ngā apostolo i loni tā upu e lua au o filifilia le whai upu e sifurma le vali e whai mā tātou matua e whaapea loni whaitawina o ia aso fōi au te lilingi i fo ai lo nganga i lunga o au na tane ma au na whawhine la tau te perofeta mai ai o ia aso fōi au te lilingi i fo ai lo nganga i lunga o au na tane ma au na whawhine la tau te perofeta mai ai o lea na tupu le aso le nei le whamanatuina o le aso Pentecost o le aso sa fou le whalongo sa fou le vaai o le ta'alili mai le langi o le matangi wangu a o lau whaiva ua vai ina yafi me le na tupu whamanatu le aso le nei o le aso Pentecost wa awina mai le ngang pa ia lo tātou ai o leo wa fio le langi o le lato mori mau karilaia na mata i le mamalu ma le sirisi ese o le atua ave ina e Yesu le langi le ao matangata to lua i ofu sisina wala whapea mai tangata karilaia sale me o tō varaia e ai a Yesu al meu tovaya e le langi o Yesu le nā wa veina e le langi na yate o tō e wha pe a foi lona toia fio mai o le mea tā ua lea lea sa va ai karileia i le fio a e o lo lato wari ai whai mai tangata e tō lua e wha pe a foi ona toia fio mai a le foi mori mau wali perfetto ye mai talai nga le tua ya yelu e i uina o lilingi i folo wanganga i lunga o tangata uma o la perfetta mai ai le o tau au auna ma au auna fafine e i ufo ina whaolaina o i lato uma o vala awatu le suafa o Yesu le ngaluenga ua tili ma ua maea le whaolatanga na tapena e lo tātou wali na tapena i le ola atoa lea ua fio le langi i lona mamalu ma lona sirisiri ese uma na tātou whaamanatu lona toi tū uma na tātou whaamanatu lona toi lona maliu a lea ua fio a i le langi a wina mai lona nganga pa ia o le nganga o le poto o le nganga o le mafaufau o le nganga o le fai mea tonu le iai le asari ne mai le moli maua luka i le aso Pentecosto the feast of the first fruit and the feast of harvest na le winga
o se amatanga fou, o se ola fou, a o se moe moe ma se tātupu fou, o Samoa. E ele me ta o le talumua. Lona winga. O le taimi la vai fa fai ai manga maltonga kalo. Mai mai tana to ina ave mua se matanga fulu di falo le fese au. Ama tua fo to nga fai. Mai le to ina ave mua se au fai le lei di falo le fese au. O ulu ai fua o le fatu anga. E fou le tau sami. O mea fou a matai de Serusalema. A leu fo ai mai le atua. Le nganga paia. Le ulua i whaavenga na whaia e Peteru ma Ioane. Le tangata aisi. Le tangata inosia le pipili. Sa iluma le malumalu. O la nanga mea ale whaiso. O le aisi. E o lai. Leo wa pula toa mai a Peteru ma Ioane ua sao mai le aisi. Le ale upo Peteru ma Ioane. E le aisa ma auro ma se ma a rio. Ae na pau leo le suafa o Yesu Keriso. Tua inunga. Le ale mea ua tupu. Pe o le mori mau wa luka. Oso oso. Wa vivi le atua. O se ola fou. Wa suia le ola inosia. I se ola fia fia. O le ola aisi. Ma se ola wha noa noa. I se ola e mori mau le atua. Wa ua wha ola ina. E ala i le nganga o le atua. Ele fatu a tupu leo le ngalue ngale ngaka. O leva. Mai ai le amatanga o le fuafuanga le atua. Saso ona nunumi. Na ngau. Ufitia le pouri uli. Ai fai mai e alimo ni mau kenesi. Sa fe ngau yo ya ile nganga. Le nganga o le poto. Le nganga o le sirisiri ese. O lea fo ile tātou whaitau, tusi a mosi. Le whai ngō fia le lupo longa, le mafutanga ma mosi. Lea e umane mui mui, le umane whaitio. Toi mafau fau mea saola ai, ia ikupito. Ai sa la tau wa ai whailonga te tene. Sa mata. I whailonga te tele na whaia le atua ia a tau ia ikupito. Na o ai le se fulu. Wha umatia ai ulu matua uma ai kupito. E o lava i le nofo ali i sa nofo ai le ano tupu. A pia ma manu uma ai kupito. Whasi o tia uma ulu matua. Sa vavali le li tutai matutu. Sa le ai se awala i le afi. I le po. Sa taita i le afi whaani utu. Sa wheoa i le ao. Sa taita i le ao whaani utu. Sa fia ai. Na wina mai le langi ma nai tau sa sami ene. Sa fia feidu. Na whaatafe mai le tua le papa. Ai le uma le whaitio. Le uma le mui mui. Le ua sa i mose i le atua. Le atua. Na tōma i e au le neinu. Na o whanaua e le neinu. Mai le atua ia mose. Mose. Alu e whapoto to e ina se toa fiti se furu. Tai au tātou whenua. Alu mose o whapoto to e ina e toa fiti se furu. Le ua fio a ele nganga o le atua. Se i mōli mau i tangata mātutua le nu. Awafo i afua mai maunga le manui o le nu. Se i whaatupu ni malatu fōu tangata o le nu. Se i whaatupu ni nalona fōu. Ma se loto fōu.
e ta pena ile no ai mo e mai tau lele ai il tongala wapi fai mai Mose to lua le wari la pero fetanga ila la uayo fai mai le tala Yosua le atari onono ali Mose va vao le wari ila ale tala Mose o te manao ia pero feta tangata umolu tangata umolu o le tua o te manao e pero feta ai sia walai loa si nei toi ngā se ale nei taita mafuta ma tangata whawhita au tangata whaitio tangata solo muri ngofie e whawai la ngona a leo o tapena le atua i to e ina e fitu se fulu se i mawai ni loto fou mani anganga fou a wale mafutanga lulu ma lona taita o le ave ina e o Isaia e lia le langa e le i malao e Isaia lona soa tau e vala vala ma lona Malao Elisaia la te mafuta pea ile lalo langi nei. Au mo onga fo ina la usono la to mafutanga mo Yesu. Au mo umana ta watu e Yesu. To ititi no nga uto le to va ai mai le ya ta. Na la ta to mafuta. Ai te pau te le mafuta i pea. Au le ufa ya tu Elia. Elisaia wala ta lata no wadwa ele lang ele malao ele saya ya ele la te vala olea wadwa ele langi fa pa u mai no no futele wasai ele saya fa pea fe e o yaile tua Israel o fe e o yaile tua area tamo watu le ofu wa sasa ile vai wa vai wa ile vai aisia ole ngal we ngal nganga se itapela se elia fou se elisa ya fou se itapela se elisa ya fou awale fe au man ngal we ile mafuta pea malona batai te wa fi ole lang a wina mala nganga ta pena ai se loto fou a wale ngaluenga fou e sai a veina ele asensio de lang ale aso le lei o le aso pentecost a faali ai lau fai baf a le moli maule le apostolo Jacopo o le lau fai va o se afi mumu sai mai Jacopo o le fau la inga ma le fau kuenga o amio le anga e tupu mai le lau faiva a se selo na fau ngai fai mai ya le mori mau wa Jacob e fa amu wai le tino a toa le tangata yo e mu wai le tonga vao e mu wai la au tele ai fa tau va a le lau faiva ai fai mai le apostolo a wai se tangata o poto ba mala malama faali mai ngadwen ia tumu le lofa ia tumu i fua le lei e lulu ina ai le ami o tonu ma le whaatupu ina o le file mu o le pongai leo me le leiuma te a fai e sao na whao ngā o le lau fai o le anganga o le poto o le anganga o le mala malama o le anganga o le whaatupu o me le leiuma o le aso lea o le na tupu ai le ese ai o ngangana tele lau fai wa e tofu le lau fai wa malanga ngana o i tua ainga tangata sa mata ma mai moa i le mea na tupu e fou le wa ai fou le whalong
ai mea sili na tau ua fe malama i tangata u ai sia o le ngangana o le mana o le anganga pai se isa ili ai ni o tātou loto fōu se isa ili ai ni o tātou wanganga fōu ni o tātou manatu fōu a wā se tātou wola fōu a wā le whao la tanga alo tātou atua ta pela i nā so tātou wala i malo i lana whi au ma lana ngā nuenga lea wā whioa e lo tātou wali i le langa ua atoa ua tini ma taunuu lana whao la tanga mai Yesu ua mai ua taunuu ua whai le nā mo oe mā u mai tātou e mai le tātou mutua o ia so foi o te lilingi fo ai lo wa nganga i lunga o au na tane ma au na fafine la tou te profeta mai ai le nganga o le potu le nganga o le mafau le nganga o le fai mea tonu uma e tala Yesu ua o manu malo na i le oti ma le tuunga mau o le mea le nā kou te manu malo ai so ni mai le nganga o le atua so i fua ona o Yesu ia i lunga o lau whanau ma lau e kalesia le atua le manuia ma le file mua oelo mātou ali o Yesu Keriso ma le mafutanga lilo ma loa nganga pa ia i le nei aso se ia o le whaavavau lava. Amen.